Bôt ba kôba kikii ba ntehe lelaa Hilôlômbi a bi tohol bo le i bôt ba bé jôs bo gwét i Ngog Lituba. Ndi ba yi le i yé toi ntiik le banga Hilôlômbi i nhobi bé yé. Inyuule i mut binam a nyoñ bitek, hop wéé i nhobi, bilem ni mbôô i nkon i ta bé kikii mbôô i i nhobi bé. Jon bôt ba kôba ba bé ba bi sébél ki Hilôlômbi le Kimaltjai inyuule maliga méé ma yé nlélém tjai di tjai. Ingéda u nyi bipôdôl bi Hilôlômbi ndi u gwéélak gwo, u ntehe le bipôdôl bi mpôdôl bini bi nhobi bé. Hilôlômbi a ngwés le u niñ ikété nsañ ni gwéha. A ngwés le mahoñol moñ ma tééñga bañ we, le u tibil nok bañga Hilôlômbi. Hala a nhôla we le u bat bé i mbadga ini le, Inyu kii? Bipôdôl bi Hilôlômbi bi yé bañga yigil. Jon u waa bañ añ kaat i sôkbôk inyu i kônde yi bañga Hilôlômbi, inyu i boñ le u tam bañ yom i mansoñ, u ke bañ mansoñ njôñ, u nip bañ i ke bisu. Inyule i ngéda w'a wok le u nke i nkoñ bawoga, w'a ada maséé ni gwéha, a we nu u nyi bañga Hilôlômbi.